Oh tidak, di mana aku menaruhnya? Aku punya biji raksasa tepat di sini. Sabar, Nuti. Lihatlah tunas hijau kecil itu yang muncul dari tanah. Tunggu, apakah itu? Makan siangku berubah jadi pohon. Betul. Saat kau melupakan camilanmu, kau sebenarnya sedang menanam masa depan hutan. Ini aku bukan pelupa, aku tukang kebun kecil. Ayo tanam lebih banyak lagi.